sa bula, ni mata vinaka tale mai na taci keitou ena tiki ni gauna oqo, ena vatavata eda sa dau veiloku meda dau mai sota tiko kina. Ni sa bula vinaka. Bula vinaka na yasana e 14 ena veitikotiko vakaturaga, na veiyavusa, na veimataqali, na veitokatoka, na veivuvale. Keitou kidavaki kemuni ena yaca talei ni noda Gone Turaga o Jisu Karisito. Kemudrau na turaga, sa kerei tiko me dua na noda masu, sa kerei tiko qasenivuli Lui, e cabora vei keda dua na masu ni bera ni da cereka na drau ni veva eda na vuli tiko kina. Sa masu. Turaga Jisu na Kalou dauveibuli, na ulu ni lotu, na neimami iVakabula. Keitou vakavinavinaka na nomuni tamata ni keitou rawa ni vakayagataki me veiwasei ena ikavitu ni lesoni e tuberi keimami tiko me keimami vakasamataka na neimami lewena na nomuni matanitu vakalomalagi. Emeni. Keimami se tiko ga e vuravura, na vuravura ni dredre, na vuravura ni oca, na vuravura ni rarawa, ni dravudravua, na ivalu vata kei na mate. Ia Turaga, ko ni sa yalataka tu vei keimami ena loma ni veika dredre oqo, ni sa rawa me keimami lewena tale ga na nomuni matanitu vakalomalagi. Ni keimami sa rawa ni nuitaka tu ni keimami na mai kau ki lomalagi, baleta ni sa volai oti tu na yaca i keimami ena ivola ni bula mai lomalagi. Emeni. Vinaka vakalevu Turaga Jisu ni o kemuni na kena idewadewa. Ena vuku ni nomuni soro mai Kalivari, ena vuku ni nomuni dra ni veiyalayalati vou, keimami sa rawa ni vakasavasavataki, vakaisulu ena nomuni yalododonu, ka nuitaka vakaoti na bula tawamudu mai lomalagi. Turaga, ni vukei keitou na kena na wasei na lesoni oqo. Emeni. Me rawa ni solia na inuinui vei ira sa waicala tu na nodra vakabauta, na nodra inuinui. Era nanuma ni sa icavacava ga na bula oqo. Vinaka vakalevu na inuinui e tu ena nomuni vosa. Vinaka vakalevu na rarama ni nomuni vosa ena veituberi kina na nomuni Yalo Tabu. Keitou vakavinavinaka ena vukumuni Jisu, na neimami isoro kei na neimami iVakabula. Emeni. Vinaka vakalevu sara, ra veiwekani, dua na iulutaga vinaka eda na veitalanoa kina tiki ni gauna oqo. Sa na mai cava tale tiko ga kina ena macawa oqo na noda vakacakulea tiko na ivola i Paula ki na isoqosoqo lotu mai Filipai. Tiki ni gauna oqo eda na tara tiko kina dua na ulutaga e buli toka ena vica na vosa ka dau lewe ni noda veitalanoa. Eda dau tatadrataka tiko ena vuku ni noda bula e vura oqo, ena vuravura oqo, ni da vakanamata tiko ki na dua na vanua vinaka e vakarautaka tiko na Kalou. So sa dau tukuna kemudrau na turaga, sa mate ga e dua, tou qai sota ena mataka vou, e? Dou lai sota e via. E? So na veitalanoa, tou qai sota ena mataka vou. Tou qai sota ena lomalagi. Na noda, ia na veitalanoa oqo, kemudrau na turaga, e talanoataka tiko na noda lewe ni cava? Ni matanitu vakalomalagi. E, Master Lui, na vakasama ni citizenship ena kena vosa vakaperitania ko vakayagataki tiko. Se mo lewe ni dua na matanitu, e? E cava e bibi kina me rawa ni o vakadeitaka se na nomu kila ni o lewe ni dua na matanitu? Na cava e kauta mai? Matai me sa tiko vei iko na kena ivolatara. Kena ikarua ni o sa lewena e dua na matanitu, o sa na vakaivotavota ena veika iko dau gadreva tu me vakalougatataki iko kina na matanitu oya. Okay, okay. Kena ibalebale na veiqaravi ni matanitu ya vei ira na lewe ni vanua ya. Raica dua na kena vakasama cecere sa tu na gauna oqo. Ni sa rawa me dua me tiko vua na dual citizenship, e? Rawa ni o lewe ni vanua i Viti, o lewe ni vanua tale tu ga mai Australia. O, e dual ya, vei kemuni na sema tiko mai, dua na vosa Peritania. Dual kena ibalebale me cava? O lewena e rua na matanitu. O, rua, rua. Ke sa ke matata. Io. Rawa ni o lewe ni vanua mai Igiladi, lewe ni vanua tale ga i Viti. Sa dina. Io. Sa dola tu ya. Io. Ia, na dodonu ko tou tukuna tiko ya, na vakavotavota ni cava? Io. E a tale ga na ka e solia tiko vei keda na Kalou ena noda wilika tiko na lesoni qo. Sa davo makawa tu ena iVola Tabu. O bula tiko e vuravura, na vanua ni veivakarautaki, sa dola tale tu ga vei iko mo lewe ni vanua mai lomalagi. Emeni. Cecere. Sa dola tiko. Sa dola tu. Sa vo ga meda ciqoma. Nikua tamani application levu dau caka tiko, e? O. Paperwork vereverea. Sa dina. Kena isau, e? Se vakacava tau? Na itukutuku qo e sega ni dua na kena valenivolavola mo cici kina. Amen. Se mo lai apply taki kina. Se mo lai queue. Na valenivolavola oqo e dola tu 24 na aua ena vitu na siga ena dua na macawa. Na vanua oqo o veitaratara ga nikua. Na nomu online i loma ni nomu vale ga. Sa dina. Na nomu lotu kei vale ga sa rawa ni ko apply taki kina na citizenship oqo. Sa on sara ga vakadodonu vei iratou na tabana ni immigration mai lomalagi, sa tuki kina nomu visa. Sega mada ga ni o sauma nomu wifi. Sega tale ni o sauma. Se o biuta na M-PAiSA me rawa ni o solia yani kina nomu deposit. Sa dina, sa. E kena duidui sa, o koya oqo sa yalataki tiko ni sa tiko nomu cava. Io. Io, qai vakatau vei iko. Io. Io, koya oqo, koya tiko i vuravura oqo, keitou kerekere tiko yani. Io. Ratou qai raica ratou ya, ganita me soli vei iko dua na icabecaba se sega. E laurai tale mada na nomu police clearance, na nomu health. E vakacava tu, e levu na ka e application kina, me ratou na raica, baleta na ivotavota oqori tiko tale ga na kena condition, me rawa ni ratou qai tukia kina na visa. Ena vakanananu ya, e. De dua sa maki mo lai curu mada ga, e. Mo lai curu mada ga. Citizenship, mo lai lewe ni vanua, dua tale veitalanoa. Iko oqo e sega ni dua na ka e vakalatilati vei iko. E sega ni vakalatilati. Io, au tara mada, vo dua vei kemudrau sa lakova dua na vanua tale. Vata dau kei Viti. Vakadua. I. I Nauru vata kei Australia. Wa na na. Kedaru curu? Kedaru se yavoki tu ga i Viti. Okay. Daru lai tu mai Niusiladi, se mai Australia? Io. Okay. Vakarau ni tuvaki na lomamu, nomu vakasama, ni o a vukita toka na vanua. Io, au a sega ni taleitaka sara na noqu lai tu i kea, baleta ni dua ga na macawa, qai au lai sogo tu ga ena dua na otela, baleta ni donumaka tu na gauna ni COVID. Sa dina. Sega ni rawa sarasara, sega ni rawa na gade. Ia sa butuka mada ga. Ia sa butuka mada ga. Ke bale toka ya, o vakila tiko ni o vulagi tu. Se vulagi tu. O vakila ni o vulagi. O dola mada ga na nomu katuba sa vakaraici iko tu mo security. Oi so. Okay. Ena veitalanoa da cakava tiko nikua, ena vakasama oqo, na vakanananu ni noda rawa ni lewe ni matanitu mai lomalagi. E kena Filipai wase 4, tikina e 6, sa dua e raica vei kemudou na turaga. Dou kakua sara ni lomaocaoca. Ia na ka kece ga me vakatakilai vua na Kalou na nomudou kerekere ena masu, kei na cikecike, kei na vakavinavinaka. Ia na vakacegu ni Kalou sa uasivia na ka kece ga e kilai rawa, ena vakataudeitaka na yalomudou kei na lomamudou ena vuku i Karisito Jisu. Masumasu, daukerekere, kei na cava? Cikecike. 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 Tou sa mataka ni kerekere vakacava? Sa kerekere mada. Oti sa qai cikecike. Au vakasamataka, Qasenivuli. Vei keda na iTaukei, na vosa qo na cike e sega ni vosa vinaka, e? Dua na gone dau cike tiko mai vale, na gone qo ena vuki cudruvi, ena dau laukini, e? Ena dau karaci, e? Baleta ni cike tiko, cike tiko, io. Saga tiko me rawa na lomana. Io. Ia, da vakavinavinaka ni volai tu na vosa ni Kalou. E vakatara tu na Kalou me da cikevi koya. Ena noda masu, e, se vakacava duru? Au nanuma ni cikecike ena dua tale na yasana ka vinaka, e. O via vakaraitaka vei koya e tiko vua na ka o gadreva, na nomu gadreva dina. Sega ni ko vaqitoqito se cava, e dau tukuni tu beka ena vosa vakaperitania, you are very serious about it, e? Ia, ena vanua o cikeva tiko kina na vakanananu ya. Ena vakasama ya, au kila ni levu sara na italanoa dau vakaraitaka o Jisu, e? Me vaka na italanoa ena Luke, na kena wase 11. Tukituki ena dolavi, vakasaqara o kunea, vakaraitaka tale ga kina na itukutuku ya, sa qai talanoataka o koya na italanoa ya, e? Ia. Ena vakanananu ya, nona vakamacalataka na tolu na iwasewase oya, tukituki, vakasaqara, kei na nomu tovolea mo saga me rawata ena vuku ni Yalo Tabu ni Kalou, e. ena noda rawa ni qai rawata kina. Nona talanoataka o koya na italanoa ya me rawa kina ni vakaraitaka vei keda na tamata na Kalou o koya ena solia vei ira era sa tukituki vua, kei ira era sa vakasaqara. Me vakaraitaka kina vei keda ni tiko tale ga na vanua e dodonu meda cakava kina ena vuku ni vakasama ni cikecike oqo, me rawa ni da rawata kina vua na ka eda vinakata meda va. Qasenivuli, ni vakamacala tiko tau, au nanuma sara na ka e tukuna na Luke wase 18, e? Sa vakatakila, tikina e 1 au wilika tiko, sa vakatakila tale ga ko koya vei ira ena dua na vosa vakatautauvata, ni sa dodonu me dau masu tiko ka kakua ni cegu oca. Sa qai talanoataka o koya e dua na vada, dau lai raica tiko dua na turaga ni lewa, qai dau lai dikevi koya tiko me raica mada na nona kisi, nona claim, e? Io. Ia na turaga ni lewa oqo e tukuni vaqo, ni o koya e sega ni rerevaka na Kalou se dokai ira na tamata. Ia na levu sara ga ni nona cike na bui ni gone oqo, qai dikeva kina o koya na nona kisi. Ia oqo na ka qai tukuna na turaga na tikina e 7. Ia na Kalou ena sega li ni cudruvaki ira na nona digitaki, era dau tagi tiko ga vua ena siga kei na bogi? Io kevaka sa dede na nona vosoti ira, au sa kaya vei kemudou, tikina e 8, ena cudruvaki ira vakusarawa ko koya. Ia ni sa lako mai na Luve ni tamata, dua na taro qai toka e muri, ena kunea beka na vakabauta e vuravura se segai? Kena ibalebale na masu ni cikecike, na masu ni vakavinavinaka, e vaka e tukuni tiko o tau, e? Masu tiko, masu tiko, masu tiko. Oqo e sema vata kei na vakabauta. E dei tu na nomu vakabauta. Na Kalou au cikeva tiko, koya ena cakava e dua na ka ena vukuqu. Ni sa lako mai o koya. Lako mai, lako mai kea, i ke, me raica o koya na bula ke, so cei era ni veiganiti me cava? Me kau i cake. Me kau tale i cake. Okay, okay. Right, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Ra veiwekani, dolava tiko na noda vakasama. Sa au vakasamataka tale tiko ga. Vica macawa se qai oti ga qo, ena tekivu ni vuli, sa katolu macawa ni vuli qo. Kemudrau turaga, veitalanoataki tiko na nona sa vakarau solia na matanitu vei ira na lewe ni matanitu. Koya se vuli tiko na luveda e 200 na drau. Me ilavo ni veivuke ni cava? Matanitu veivuli. Se bera tiko mai. Qo tamani veitalanoa levu tiko, e yaco tiko. Se yaco mai na gauna cava? Se ko kaya na kalougata e nodra na lewe ni cava? Matanitu. O ira gona, ira na sega ni lewe ni matanitu o Viti, kedra rawa, e? Veimatanitu ra tiko vata tale kei keda, mai qaravi itavi tiko i Viti, veivanua tani. Sega beka ni ra na okati ena iwasewase qo. Ia, baleta na dodonu ni da lewe ni matanitu, sa da okati kina me, na vei keimami se vagone, na vula i vuli. Ka se vuli tiko na gone. Ia, sa solia na matanitu, baleta au lewe ni matanitu. Sa qai caka tale tiko dua na kena vosa kudrukudru i muri. Rai voli beka ga dua na vava, dua na beki. Na uniform dara na gone qo, ko beka ga na uniform se dara tiko na yabaki sa oti. Na vo na ilavo, sa vakatanitaka o lewe ni matanitu. E, ko so dau tarogi, de dua sa lai voli tale kina, lai voli mada kina so na mataiva se cava, e. E so na ka vaka yaco tiko. Na dodonu kei na galala, na kalougata ni da lewe ni dua na matanitu. Ni sa qaravi keda na matanitu, sa qai laurai tale kina o lewe ni matanitu ena nona cava? Nona bula. Vakasabusabu, nona bula me vaka na ka e virikotori ena vakatutu ni matanitu. Koya e lewena tiko. Na bula e veiganiti, na ilavo oqo me vakayagataki vei ira gone vuli. Ko beka ya, na via vakatoka beka na iyaloyalo noda veitalanoa, e? Na ka sa tevuka e matada na matanitu ni Kalou kei na bula e namaki me ra bulataka o ira ka ra nanuma ni ra na via taleitaka me ra lai lewe ni matanitu. Okay. Au kila ni dua na tiki ni vuli ra dau vulica na noda gone ra tiko na primary, na civic education. Io, io. Io. Era vulica kina na responsible citizenry, e? Io. Okay, sa tiko na nomu rights, nomu dodonu, sa tiko na nomu privileges. So na ka e o vakalougatataki kina e duidui mai iko mai vua na vei ira ra sega ni lewe ni vanua. Ia tiko tale ga na nomu responsibilities as a citizen, e? Io. Sa vaka tale ga kina na ka tou na veiwaseitaka tiko na lesoni qo, e? E sa dolava vei keda na Kalou meda lewe ni nona matanitu mai lomalagi. Ia, me vaka ga iko tukuna tiko, meda qarauna, do not abuse The privileges of the kingdom. Kena vakayagataki vakatani se vakasausataki na galala, e. Na kalougata ni ka so. Okay. Ia na vakasama ya, kena tou na vakataroga, na bula cava e veiganiti kei na bula ka namaki tiko me na bulataki kea vei ira ka ra sa gadreva tiko me ra lewe ni matanitu, na bula ya, e? Ia na bula ya sa mai vakaraitaki na kena idusidusi. A mai vakaraitaki, e? Tou na tara tiko nikua, vosota na vosa vakaperitania na role model. Se dua na bula ka idusidusi, se bula ka vakadavora na ivakarau ni bula me vakatotomuri, e? Vakasama ya, tou sa na lade tiko mai, tou raica mada na wase 3, tikina 17 kei na 19, e? Wase 4. Ia, tou raica mada liu na wase 3, wase 3 tikina, e? 17 kei na 19. 19. Tou na qai sema yani kei na kena lako na wase 4, tou tiloma mai. Okay. Oi kemudou na veiwekani. Dou cava? Muri au vata ga. Dou muri au vata ga. Na bala cava sa tukuna ko koya? Ei, o totomuri au, muri tiko na we ni cava? Na we ni yavaqu, e? Vakatotomuri au, dou muri au vata ga, ka vakaraici ira era sa ivalavala vaka kina. Ni keitou sa ivakarau vei cei? Kemudou. Okay, e tukuna ko na ivakarau qo, e? Io. Vosa vavalagi, vakatau tiko na vosa model. Okay. Tukuna o koya, o yau sa cakava tiko. Ena tikina tou wilika tiko mai cake, ko tou a taura tiko mai na wase 3 tiko tikina e 10, keirau veitokani vata kaya. Rau taubale vata o rau, koya e raica tiko koya, vakaraica tiko koya na ka e cakava tiko na Kalou. Rau veitaubale vata tiko, vakaraica koya, me tou tara na siga vata kei Inoki, e? Inoki. Rau dau lako vata kei na Kalou, sa yali kea o koya, sa kauti koya na Kalou. Vakatekivu wase 5. O Noa. Yalododonu, sega ni cala, rau dau lako kei na Kalou. Kei qo, rau lako vata tiko. Ia sa qai mai tukuna o koya 17 qo. Ei, dou muri au vata. E? Dou vakaraici au tale tiko ga. E? Dou muri au vata ga, ka vakaraici ira era sa ivalavala vaka kina. Kina. Dou raica na ivukivuki au cakava tiko vata kei ira tale ga, era cava, era cakava tiko na ivukivuki. E? Na ivakarau ni bula beka ko tou kaya. E vakarau ni bula vakalou, e? 18. Ni ra sa lewe vuqa, kau sa tukuna wasoma vei kemudou. Kau sa qai tukuna tale ga niu sa tagi tiko, ni ra sa meca ni kauveilatai Karisito ena nodra ivalavala. Kena ibalebale ko na ivukivuki ya, e? Io. Tukuna o koya, na valavala cakava tiko o yau, so tale cakava tiko. Era sega ni meca i Karisito ena nodra vosa. E laurai ena nodra cava? Bula. Nodra bula. Ko ra vakaraitaka tiko ira. Kena ibalebale, e duidui kina na bula ni gone ni matanitu ni Kalou kei na bula ni gone ni matanitu vosota, butobuto, e? Ena rua na tikina veitaravi qo, koya laveta i liu na idusidusi vinaka, qai tukuna o koya ira na idusidusi ca, e? Muria qo, ko muria. Good role model vata kei na bad role model, e? Ia. Koya tukuna tiko o koya, me au sa qai tukuna tale ga niu sa tagi tiko, ni ra sa meca ni kauveilatai Karisito ena nodra ivalavala, e? Kena ibalebale me ra qarauni o ira qo, e? De ra qai vakacalai keda ena noda vakavakarau tiko meda gole i lomalagi. Ia, sega ni kena ibalebale era veiwekani meda tu da biliraki ira, da lako tani sara. Lesoni lima da veitalanoa tiko, tiko vata kei ira, qarauna tiko na nodra ivukivuki, se bera ni sogo vei ira na loloma ni Kalou, de rawa ni ra vukei, tiko vata kei ira, e qarauni ira tiko, io cila yani, e? Me cila tiko yani na cava? Na rarama. Na veitalanoa da sa cakava tiko mai. Na marautaka na cakacaka sa tekivutaka na Kalou e lomamu, nakita mo kitaka tale ga. De ra sega ni raica tiko ira na nodra ivalavala, na kidina ni kauveilatai. Vosa tiko kina vakabibi o Duru na macawa sa oti. Ena lesoni macawa sa oti, e? Vinaka vakalevu Master Lui, na vakasama ya, na rua na, Ia. Na idusidusi ya. Duru? Io, au raica tiko na vakanananu qo ni era tiko vata tiko ga ena dua na vanua. Ia, ni ra raici tiko ni vaka me rua tiko na iwasewase. Dua tale na yasana eda rawa ni na raica kina vei keda na tamata lotu, ena rawa ni da raica tiko ni so era dau totolo na nodra veisau ka vinaka na nodra itekivu ni nodra muri Karisito. E so tale ga era na bera tiko beka ena so na gauna na nodra veisau vakamalua tiko yani kina. Sega ni kena ibalebale ni o ira oqo era sega tiko ni sa rawa ni ra veisau. E se tiko na gauna e rawa ni ra veisau. Ia vei iratou na sa liu, vei iratou ratou sa dei ena lotu, au vakabauta ena donu me ratou vakadaudeitaki iratou tiko vei ira ka viavia dredre tiko na nodra raica ena vuku ni nodra sega ni matata vei ira na ituvaki ni bula me ra bula kina. Mo ratou me ratou na laveta cake tiko na ivakarau oya. Baleta vei ira era muri mai, vei ira era malumalumu, vei ira beka era sega ni se tautauri dei, baleta me rawa ni vukei ira oqo me ra lako vata. E dau tukuni tu na vosavosa vakavavalagi ga, everybody to be in same page. Ena vakanananu ya, e? Io, kena ibalebale e rawa tale ga ni ra veisau. Dua vata tiko na vata. Io, dua tale tiko ga, me ra vukei kina. Mai na dua tale na yasana, o ratou na sa toso tiko ki liu, me ratou qaqarauni, me ratou kua ni lesu tale mai muri. Ni ratou sa taura tiko e dua na ivakarau i liu, ia right, dou taura tiko na pace qori, baleti ira qo me ra na muria cake tiko ga na pace ya, me kakua ni na lai ra confuse o ira tiko mai muri. Beka e kena vosa rawarawa beka, e vakayaloyalo, o ra da veitalanoataka ra veiwekani. Ena vava toka beka qo, e, o ratou na liu tiko, ke ratou sa raica e dua sa via kana. E dua na vale e sega beka ni veirauti tiko na ivaqa. O ratou na lako yani o ratou, o ratou na taura na ivaqa, o ratou cava? O ratou solia. Vosota na kena veitalanoa sa dau caka nikua. Kua ni tabaka. E? Kua ni biuta na social media, cava? Toso sara. Toso. O ratou na muri mai, o ratou na mai cava? Vakatatamuri iratou, baleta ratou raica tiko qo. Solia, toso. Koya tukuna o koya, qarauna so ni vakaraitaki ca. E? Ra meca i Karisito. Ra meca ni kauveilatai. Kauveilatai, tukuna vaqo o Jisu vua na mai na kauveilatai, vua na tisaipeli. Raica na tinamu. E lewa, raica na cava? Na luvemu. Kena ibalebale, na noda veirairaici, na noda veimaroroi. E ya na ka ko e vakayacori tu qo, e? Na veitalanoa ko veitalanoataki tiko. Na ibalebale, vakaraici keitou, vakaraici ira tale ga na kena vo e tautauvata se lako mai kina Karisito, ko e kauwaitaki na luve ni yali, o ira na yada, o ira na vakalolo. Keitou tale ga mai, me vaka tiko ga na noda rai. Liuliu ni vuli ke tiko tau na so sa liu tiko, e? Io. So sa vinaka tiko na nodra lotu, sa dei tiko, so ra se qai tovolea tiko me ra kalawa ena vakabauta. Au kila ni dua na veivakananumi vinaka e tiko na imatai ni Korinica na kena wase 10, na tikina e 12, kaya vaqo: O koya me qai vakaraici koya ko koya sa nanuma sa tudei de bale. E? O ira na liu era na cava? Era na muri. O ira na muri era na liu. Me da dau qaqarauni tu, e? Donu. Kua ni da dokadoka, kua ni da qaciqacia, boletaki keda. Baleta na ilakolako oqo, na ilakolako balavu. E? Io. Na ilakolako ni noda bula taucoko, e? Io. Io. Ena noda vakavakarau tiko me da yaco i lomalagi. Io. Balebale na noda dei ka tole tiko ga me vakaraitaka na noda lewe ni koro mai lomalagi e sega ni gadrevi kina qori. Double standard beka na kena ivosavosataki beka ena. Da sa taura e dua na ivakarau, da sa taura toka beka e dua na pace. E yalovinaka me kakua ni veivakacalai, se me kakua ni veivukiyaki, se me kakua ni double standard tiko na bula. Baleta qori e dua na ivakaraitaki ca. Ia. Ena nodra muri tiko yani e so vei ira oqo. Ia eda na raica tale tu ga na itukutuku oqo. Sa ra tiko ga o ira ka ra sa vakabebe tu ga. Era sega ni qai vinakata na veisau. Era sa vinakata me ra tu ga ena bula galala ga ko ra gadreva. Koya na bula galala oqo sa qai kaya kina o Paula, e sega ni cati ira o Paula, e sega ni vinakata me tukuna e dua na ka ca e baleti ira. Qai kaya vaqo, o ira oqo na vakabebe, era sa na vakatokai ga me meca ni kau. Na bula ni tu ga vakataki. Tu ga vakataki koya. Lewai koya tu ga vakataki koya. Dua na vosa ni vakarautaki tiko e liu, na ivakarau, e? Na vakaraitaka na ivakarau. Au nanuma sara tiko kina na Joni 13:15. Kaya kina o Jisu, niu sa solia e dua na ivakarau vei kemudou, mo dou kitaka, me vaka kau sa kitaka oti vei kemudou. Vei kemudou. E? Ko na ivakarau ni vosa tiko kina. Ko mai ko tukuni vaka na role model, na idusidusi, e? E dua na ivakaraitaki uasivi ni bula me tokari. Ka vata ga qori ko lako tiko mai na Filipai, na ivola tou sa tara ena vica na macawa sa oti, me tiko ga ena lomamudou na yalo oqo ka tiko tale ga vei cei? Karisito. Karisito Jisu. E na ivakarau ni vakasama ya. Me vakarau ni veivosaki ya, e? Me vakarau ni rai ya, koya e kauti koya sobu. Vakamalumalumutaki koya. Kauta vua na itovo ni tamata dau veiqaravi. Sa kunea ni sa itovo vata kei na tamata. Sa qai vakamalumalumutaki koya me mate. Qai me mate ena kauveilatai. Na kauveilatai. Na role model qori, e sega tu ni ka vou. De dua meu raica mada e dua mai na Drau ni Veiyavu ni Veiyalayalati Makawa, e? E qo mai na Vunau ni Soro na kena wase 19. Ra veiwekani, au kila ni so na gauna dau veiciciyaki kina na noda vakasama. Keitou tovolea tiko na neitou igu me vakaraitaka vei keda ni dua tiko ga na Kalou e takoso tiko qo ena veitabagauna kei vuravura. Na we ni yava oqo, koya e sega tiko ni se bau veisau. E qo wase 19, ena tikina e 2. Tukuna o koya, mo vosa vei ira na isoqosoqo taucoko ni Isireli ka kaya vei ira, mo dou savasava, niu sa savasava koi au ko Jiova na cava? Nomudou Kalou. Na nomudou Kalou. Ena vu ni kena volai. Kena ibalebale, ke Kalou savasava, tukuna o koya dou savasava. E noda rau vaka, noda role model tiko o koya me cava? Ena bula e savasava, na bula e qarauni. Na bula e taqomaki. Ka sega ni vaka tukuna o Duru. Vaka tukuna o koya me bula tu ga vakataki koya. Nona lewa na ka via cakava. Ke yadua kena ivakaraitaki, koya basika tiko na vakasama qo, lavetaki tale tiko na vakanananu qori ena imatai ni Pita. Ena kena wase e 1, 15, 16, e? Dou savasava, me vaka niu sa savasava. Savasava, e, Duru kerekere, au kila ni vosota. Raica mada ga mai na Malakai, na Maika wase 6 tikina e 8. Maika. Io, Maika wase 6 tikina e 8, meu raica yani qo au na Vakaibalebale 3, 5 ki na 6. Qasenivuli, kerea ni vosoti au. Lako Yani 33, 13, e? Lako Yani 33, 13. Io, tou raica mada me totolo wale ga na tou veiladaki loma. Okei, Duru ni sa raica? Maika wase 6 tikina e 8. Maika 6 tikina e 8. Voleka na vanua tiko kina na parofita Numea. Numea. Okei. Saraia, Malakai. Okei, au sa na tekivu rawa yani au, e? Ia. Au tekivu yani qo ena Vakaibalebale wase 3, tikina e 5 ki na 6. Tukuna o koya, mo vakararavi vei Jiova ena vu ni yalomu, ka mo kakua ni vakararavi ki na nomu yalomatua, e? Sa qai tomana o koya, mo vakarogotaka vua na nomu sala kece ga, ia ena vakadodonutaka na nomu ilakolako o koya. E vakarogotaka vua na nomu sala. Baleta na cava? Kaya na iVola Tabu ni o koya ga na cava? O koya ga na sala. Dina kei na bula. Sa qai, io, sa qai tomana sobu. Mo vakarogotaka vua na nomu sala kece ga, ia ena vakadodonutaka na nomu ilakolako o koya. Mo vakadodonutaka na ilakolako me tautauvata kei na nona cava? Nona ilakolako o koya, ko veiganiti ena sala oqo, ni o koya ga na cava? Sala. O koya ga na sala. Ni sa vakarautaka na noqu sala, sa tuberi au ena sala dodonu ena vuku ni cava? Ena vuku ni yacana. Joni 14:6, o i au na sala, ena vu ni dina kei na vu ni bula. E ivakaraitaki tiko i ke na Kalou ni bula. E vaka na loma ni Kalou. Duru? Neumi? Maika, io. Maika wase? Maika. 6 tikina e 8. Pastor Luis, sa raica? Sa raica. Lako Yani, Lako Yani 33, e? Tikina 13, e. Tikina e 13. Se 3. Wase 33, tikina 13. Okei. Au sa qai masuti kemuni mada, kevaka kemuni sa lomani au, mo ni vakatakila mai vei au na nomuni ivalavala, meu kilai kemuni mo ni lomani au kina. Mo ni nanuma tale ga ni ra sa nomuni tamata na matanitu oqo. Ei? Io. Mo ni vakatakila vei au na nomuni cava? Io. Na nomuni gaunisala. Io, na nomuni ivalavala, nomuni gaunisala. Me rawa niu cava? Me rawa niu kilai kemuni kina. E? Kena ibalebale me rawa ni kila kina o koya na ka me cakava. Okei. Sa kune qori, Duru? Donu. Mai. Sa vakatakila oti vei iko na tamata na ka e vinaka. Ia ka cava tale sa taroga mai vei iko ko Jiova? Mo caka dodonu ga, ka mo vinakata na yalololoma, ka mo yalomalumalumu tale ga ni drau sa lako vata kaya na nomu Kalou. Na nomu Kalou. E taroga tiko na cava, na cava. Taroga, au sa vakaraitaka oti vei iko. Koya qo na role model koya da cava. Koya e laveta tiko ke, na vakasama qo, tukuna o Paula, dou, o koya rau lako vata kei Karisito, e? Tukuna o koya, yalomalumalumu ga ni drau sa lako vata kei Karisito. Tukuna o koya, keirau sa lako vata tiko, keirau veitokani tiko. Ka raica o koya, tukuna o koya, dou raici au mai, dou raici ira tale ga era valavala vaka kina, e? Vakasama, ra veiwekani, e sega ni vakasama vou. E tawana tiko na loma ni Vola Tabu ka ivakadinadina ni dua tiko ga na Kalou e takoso tiko qo ena veitabagauna kei vuravura. Ka se bera veisau. Ia, tou sa lako mai na kemudrau veiwekani. Ena kena wase 3 tikina 20 kei na 21. Na vakanananu ni noda dei. Ia eda sa lewe ni koro mai lomalagi. Emeni. Ko i keda eda sa waraka mai kina na iVakabula na Turaga ko Jisu Karisito. O koya ena vakamataliataka na yagoda sa malumalumu me vakatauvatani kei na yagona sa vakaiukuuku, me vaka na kaukauwa sa vakamalumalumutaka rawa kina ko koya na ka koya. Sa vakacava tu na nodatou. Au vakadodonutaki au, e. Me vaka sa vakamalumalumutaka rawa kina na ka kece ga ko koya. Okay. Na vakasama qo ke tiko meda tu dei, e. Dei tiko na vakasama qo ni ka sa cakava o koya, sa vakamalumalumutaka. Koya e vakarawarawataka tiko vei keda me rawa ni da lewe ni matanitu vakalomalagi. Totoka na vakasama qo, e vukea, dolava tiko na noda vakasama. Na vakasama, nodra lako mai na Isireli baleta ni Wasa Damudamu, e. Era sa mai veilecayaki, sa ra rere. Tukuna o Mosese vei ira, tukuna na Kalou vei ira, ni tu vakadua. Ni kakua ni rere. E? O cei kauti kemuni mai ke? E ka dina ga tiko, o cei, era wacawaca mai ke, yadra ga sara tu bati ni wai, na Kalou veikau. A qai toka ni tu vakadua ni kua ni rere. O ira kai Ijipita ni raici ira toka qo, ni na sega ni raici ira tale, e vala ena vukumuni o Jiova, o ni na cava, o ni na tiko. Na nona cakava na Kalou. I ke tukuna vaka o koya, vakamalumalumutaka na cava. Vakamalumalumutaka rawa kina na ka kece ga ko koya. Gauna ya, vakamalumalumutaki ira kai Ijipita, vakamalumalumutaka na wasawasa titobu voravora ko tiko matadra. Me ra takoso kina, e? Ia so na vakasama koya me ra dolava tiko na noda rai. Io. Qasenivuli, au lesu tale kina tikina e 20, e? Na imatai wale ga ni wasewase ni yatuvosa, e? Ia eda sa lewe ni koro mai lomalagi ko i keda. Au nanuma sara na imatai ni gauna talai iratou kina na nona tisaipeli me ratou lai practical, e? Na Turaga, ratou lesu mai. Sa dua na ka nodratou, na malaude ni lomadratou, e? Nodratou marautaka na ka sa yaco, e? Io, ratou sa vunau, ratou vakatalai ira tani na tevoro. Io. Qai tukuna vaqo vei iratou na Turaga. Na ka mo dou rekitaka, ni sa volai tu na yacamudou ena ivola ni bula ni lomalagi. E? Na vakasamataka na ka e vakaraitaka na iVola Tabu vei keda, e? Io, eda se bula tiko ga e vuravura. Sotava tu na dredre, tu vata so na gauna na noda dau vakatitiqa, e? Io. Ena yaco beka, gauna cava na yaco kina, gauna cava na lesu mai na Turaga. Ia na iVola Tabu, na vosa ni Kalou e positive sara tu qo. O keda, eda sa lewe ni koro mai lomalagi, e? Eda sa rawata tu na bula tawamudu. Me vaka ga e tukuna na imatai ni Joni, au via wilika wale ga vei keda, e? Imatai ni Joni ena kena wase e 5, e? Ena tikina e 11. E? Oqo ga na itukutuku ni sa solia vei keda na Kalou na bula tawamudu. Ia na bula oqo sa tu vua na Luvena. O koya sa tu vua na Luvena, sa tu vua na bula. O koya sa sega ni tu vua na Luve ni Kalou, sa sega ni tu vua na bula. A veika oqo kau sa vola vei kemudou, mo dou kila kina ni dou sa rawata na bula tawamudu, ia vei kemudou sa vakabauta na yaca ni Luve ni Kalou. Emeni. Cecere na vosa ni yalayala, e? E, au vinakata meu kuria wale ga vakalailai ena vakasama tiko ga ni tikina e, ia, tikina e 20, e. Tikina e 20. Kaya kina vaqo o koya, eda sa lewe ni koro mai lomalagi ko i keda, eda sa waraka mai kina na iVakabula na Turaga ko Jisu Karisito. Dua beka na kena vakanananu, e sega ni ko yaco i lomalagi ko qai lai lewe ni koro mai lomalagi. Kena ibalebale, kevaka o vinakata mo lewe ni koro mai lomalagi, mo lewe ni koro rawa i lomalagi ena vuravura oqo. Baleta i ke, o sa lewena rawa, o sa lewena rawa na matanitu i ke, ni lesu mai o Jisu, o sa na kau ga mo lai taukena na koro. E sega ni qai lai sasaga tiko i kea, mo qai lai. Baleta levu na vakanananu nikua, nanumi tiko ni so na vakasama nikua rawa ni na kaya tu. Sa yaco mai ko Jisu, sa qai macala au lako se sega. Kena ibalebale, e dodonu me na rawa ni da vakadeitaki keda tiko, ni sega ni na qai lai yaco i kea mo qai lai kila. E dodonu mo kai lomalagi rawa ena vuravura oqo, ni se bera ni ko yaco i ke. Na kena digidigi me caka rawa i ke. Caka rawa i ke. Sega ni dua sa mate tou qai masulaki koya tiko me lako i ke. Lako i kea. Ni vakacava ni so sa mate ga qo. Sa vatea tu na, ratou na vatea tu na mona livaliva, na ivolamata. Sa qai lako toka koya. Ia liu yani. Ia muri yani. Tou qai sota ena mataka vou. Ia. Ia. Sa tou mai veisolisolitaka tiko na. Io. Ka e sega ni noda tu. Me vaka ni dua ga sa mate, sa lako i vei? Lomalagi. E lomalagi. E vakasama qo, dua mate, sega, na lako lomalagi e dua, se sega. E sega ni noda tou veisolisolitaka. O yau, kemudrau na turaga, au dau rarawa na lomaqu ena so na gauna niu tu ena so na lotu ni veibulu, me qai cavuti mai na itutu ni vunau mai vua e dua na talai ni Kalou, ni sa vakarau tu me lai bulu ena davuke e dua na wekada sa vakacegu. Me qai tukuni mai na itutu ni vunau, da vakacegu. O koya sa vakaraici keda tale tiko mai cake. E? Ia. E solia dua na inuinui lasu vei ira era rarawa tu ena vutugutu, e? Baleta kevaka me a tiko na vakanananu me da vukea na wekada ya na gauna se bula tiko kina, me rawa ni yaco i lomalagi. Io, me vakasalataki o koya me vaka na rarama ni vosa ni Kalou. E? Io. Me vakauqeti me cakava na nona digidigi me rawa ni rawati lomalagi kina. E? Baleta ko na vosa ni vakanuinui lasu ko e caka tiko ya, ena sega ni veisautaka e dua na ka. E. Kevaka e a sega ni cakava o koya e dua na digidigi ena gauna se bula tiko kina. Right. Lalo sa namaka na tamata, mate ga i vei? Lomalagi. Io, qai kaya ga ko na gone, vinaka tu ni levu tu na lomalagi. Lomalagi Vatukoula i tai, lomalagi place me makoi. So na gauna eda, kevaka sa koya na ivakasala, kevaka sa koya na ivakavuvuli me dina, sa sega ni yaga na lotu. Mate ga sa kau. Io, sa sega ni yaga na lotu. A cava na yaga ni nomu lai lotu? Na cava na yaga ni nomu biuta na bula makawa, na veisau? E? Koya e dau tukuni tiko, kevaka e dua na tamata sa tu vata kei Karisito, sa bula vou, sa lako tani na veika makawa. Ia, me lako tani na ka makawa. Me lako tani na ka makawa. E a e dua na process. Kena ibalebale e dua na process dodonu me na lako tiko yani kea, ni da waraka tiko na gauna. Ia kevaka sa dina oya, sa na via veidre na iVolatabu ena vakanananu nei Lasarusa. O na lai vakaturi koya o Jisu ena Joni wase 11. Lako cake mai. Sa lako cake o, oti e bogi va, sa qai yaco yani o Jisu me lai vakabulai koya, e? Okei, ke sa dina na itukutuku ya, sa lako cake o Lasarusa ki lomalagi na gauna ga e mate kina, e sa na viavia unfair vei Lasarusa na gauna e lako yani ko Jisu ni oti e bogi va me qai kacivi koya, Lasarusa, lako mai. E, kena ibalebale me sa na qai kaya na agilosi, i Lasarusa, sa via cala nomu tiko i ke, o Jisu sa kacivi iko mo lesu tale i ra. Mo lesu tale i ra, baleta sa kacivi iko i kea. Ena vakanananu ya, sa na via vaka tu ya, e? Ena vaka tu ya. Sa lako Lasarusa, sa lako i lomalagi. Oti e bogi va, lai kacivi koya tale o Jisu, lako yani na agilosi me lai tukuna vaqo, o Jisu sa kacivi mai, lesu sobu tale i ra, i vuravura. Mo lai rogoca na kaci nei Jisu, e? Ia na vakanananu ya sa na qai mai tu ena vanua eda veidre vakalevu, eda sega ni kila na vanua cava e dodonu meda na dabe kina. Ia na ka meda kila tiko ena vakasama oqo, ni Volatabu e sega ni vakaraitaka ena kena dina na vakasama ya, e? Ia. Filipai wase 4, tikina e 4 ki na 7, e? A qai tukuna o koya, dou reki tiko ga vua na Turaga. Amen. Au sa kaya tale, dou reki. Ena loma ni veilecayaki, veimataqali vakavuvuli e rawa ni basika, e? Dui nanumi koya, tukuna o koya, dou cava? Dou reki tiko ga. Na reki, sega ni tukuni vua e dua sa mamarau rawa tiko, sokota tiko dua na gauna vinaka. Na reki tukuni vua e dua, koya sotava tiko na ua taletale, na dredre, e coqa tiko e dua na, e? E dua ka ra dau kaya so, dua tamani ulunivanua levu. Okei, ka tukuna vaka o koya, au sa kaya tale dou reki. Tikina e 5, me kilai na nomudou yalomalumalumu vei ira na tamata kece ga. E tukuna o koya, sa voleka na Turaga. Dou kakua sara ni lomaocaoca, ia ena ka kece ga me vakatakilai vua na Kalou, ko tou sa wilika mai ya. Ena nomudou kerekere, ena masu kei na daucikecike kei na vakavinavinaka. Ia na vakacegu ni Kalou sa uasivia na ka kece ga e kilai rawa, ena vakataudeitaka na yalomudou kei na lomamudou ena vuku i Karisito Jisu. Sa ko tu tiko ko dou reki tiko ga, e? se cava e sotavi na bula oqo, ni dei na noda vakasama, na vanua eda vagolea kina na noda rai, ena vakacegu tiko, baleta da kilai koya, o koya e kauti keda meda curuma na dredre ko tiko qori matada. Ia na veitalanoa ko e vakayacori tiko ya, Masta? Au vakasamataka liuliu ni vuli, e, o ratou na tolu na ka oqo, e. Na reki, na inuinui vata kei na vakacegu, e. Vinaka. Ratou veiwekani. Ni dua na tamata e rekitaka tiko o koya. No, sa tiko. Rekitaka tiko o koya na nona loloma na Kalou. Ena dela ni dredre. Ena dela ni rarawa, na mosi, e? Ena tiko vei koya na vakacegu ni Kalou. E? Ia o rau ya, rau na qai tokona cake tiko na nona nuinui, e? Io. Se mani vakacava na kena dede, se mani vakacava na dredre au sotakaya tiko, na Turaga ena lesu mai. E reki o koya, baleta ni yavutaki tiko e dua na vosa ni yalayala. E koya sega ni lako duadua, e? E vosa ni yalayala tiko na Kalou, koya sega ni lasu rawa. Koya sega ni lasu rawa. Ena ko na Same 29:11. Ena solia ko Jiova na kaukauwa vei ira na nona tamata. E solia na kaukauwa ke bale sara cava? Via malumu, o curu mai ira na gauna dredre. A qai tukuna ko koya, ena vakalougatataka na nona tamata ko Jiova ni sa vakacegui ira. Ena vakacegui qo, ena gauna dredre, ko na vakavuna na tamata me cava? Me reki. Ni kila koya. Koya sega ni lako, koya sega ni lako duadua. E dua na itukutuku ni reki, tukutuku ni marau. Na vakavuna meda cava? Kua ni suka, e? Ia tou tasoya vakalailai liu. Tou lako mada mai na tikina e 8 vata kei na 9 ya, e? Vosoti au. Meu tinia na veiwekani. A ka kece ga sa dina, na ka kece ga e vakaturaga, na ka kece ga e dodonu, na ka kece ga e savasava, na ka kece ga e daulomani, na ka kece ga e rogorogo vinaka. Ia kevaka sa dua na ka e vinaka, se na ka e daudokai, dou nanuma na veika oqo. Tikina e 9. A veika dou sa vakatavulici kina, ka vakabauta ka rogoca, ka cava? Raica vei. Ka raica vei au. Ko qo na role model koya. Koya lako tiko mai, e? Veika dou sa vakatavulici kina, ka ni mona, vakabauta ka rogoca, ka raica vei au, dou cakava. Kena ibalebale, na ka da raica na role model qo me cakava. Koya raica mai vei cei? Koya raica mai vua na Kalou. Vei Jisu, vakamuria tiko koya. Okay. Sa qai tukuna koya, ena qai tiko vata kei kemudou na Kalou ni veivakacegui. Na nona tiko ga vata kei keda na Kalou ni veivakacegui. Koya ena kauta mai na cava? Na vakacegu kei na cava? Kei na reki. Koya dua la ga kena sere. Na marau ni tila. Au tudei kina. E? E tudei ni kila koya. Ni sa tiko ga na Kalou. Sa tiko na role model, e? Sa tiko na itataqomaki, na isasabai, sa tiko na reki, tiko tale ga na cava? Na vakacegu. Dou tukuna ratou me ratou ka qemu. Ka qemu. Au via laveta cake ga na tikina qo, e? Matai ni Pita na kena wase 2 na tikina e 21, e? Ni dou sa kacivi me vaka kina, ni sa vosota tale ga na Karisito na rarawa ena vukumudou. A sa laiva vei kemudou na ivakarau mo dou a muria na mawe ni yavana. Dua na ka me keda rawa ni nanuma vakabibi, taura vakabibi na tamata lotu vaKarisito, ni sega ni ka rawarawa na noda liu tiko me rawa ni muri tiko mai eso me ra muri keda, e? Qo e dua na itavi levu, qo e dua na responsibility levu, e? Na Turaga sa mai vakadavora o koya na kena idavodavo, e? Koya na kena yavu, e? Io, sa liu o koya o keda meda muria na mawe ni yavana. Meda kila tiko ra muri tiko mai na luveda, ra muri tiko mai na makubuda, ra muri tiko mai eso ra se qai lotu vou. Io, ra vakamuri keda tiko mai, e? Me donu na noda kalawa, me donu na noda digidigi. Na matanimeke keda matanataka tiko, me rawa ni ra vuli kina o ira ya. Me dua na matanimeke. Me dua tiko ga, me ra kua ni butu sevata, e? Io. Me rawa ni vinaka tale ga kina na nodra bula vakalotu. Levu na gauna sa mai vakacalai keda na noda sa via veimurimuri vakatamata. Au sa vaka ena noqu role model tiko o yau e dua na italatala, se dua na iliuliu ni tabana ni lotu, se dua beka na TV evangelist au dau qoroya vakalevu, sega. E, na iVola Tabu e sega mada ga ni tukuna me noda role model o Eparama. Se o Tevita, se o Mosese, e? Karisito. Karisito. O koya mo dou qai vakaraici Jisu. Jisu. O koya sa vakatekivuna ka na sauma tale ga na nomudou vakabauta. Totoka, totoka na vakasama. Sa vinaka, ra veiwekani, sa voleka mai cava noda veitalanoa nikua, e? Da raica tiko na talei ni vanua e raica tiko o Paula. Okay, vakamacala tiko vei ira mai Filipai. E tukuna vei keda ni sega ni da na taubale ena dua na vanua ni vakacegu. Dua na vanua eda galala kina mai na mosi kei na rarawa. Eda na taubale ena dua na vanua ena da yaco kina na drakusi, eda na dradra ena vuku ni veirarawa ni vinaka keda. Dua na ka na solia na vakacegu, solia na bolebole, baleta ni da kilai koya, koya sa lavata tiko vata kei keda. Koya oqo koya sa kitaka tiko o Paula. Sa kitaka tiko o Paula ena nona ilakolako, ni o koya e kila tiko, e? Taroga tiko o koya na veika e dina, na veika e vakaturaga, na veika e dodonu, na veika e savasava, e? Na veika e dokai. Tukuna o koya, kevaka e dua na ka mo dou vakananuma, ya na ka meda nakita meda cakava tiko keda. Ni da veitalanoa tiko, koya oqo na vakasama da vakarau me vakacavara kina na veitalanoa oqo ena tiki ni gauna oqo, e? Tikina e 10 kei na 13, kemudrau na turaga. Ia kau sa reki vakalevu ena Turaga ni sa qai tubu cake tale edaidai na nomudou dau nanumi au, dou a dau nanuma tale ga e liu, ia ka sa sega ni rawa vei kemudou. Au sa sega ni vosa niu sa dravudravua, niu sa vakatavulici meu vakacegu tiko ena ka kece ga sa yaco vei au. Au sa kila na vakadravudravuataki, kau sa kila tale ga na vakavutuniyautaki. Ia ena veiyasana kei na ka kece ga kau sa vakatavulici kina meu mamau, meu viakana tale ga, ka meu vutuniyau, meu dravudravua tale ga. Au sa rawata na ka kece ga ena vuku i Karisito, o koya sa cava? Vakaukauwataki. Okay. E koya tou a raica tiko, koya na bula e liu, koya vakavulica, koya Farisi. E kila na koya, ke bale ni lako koya, tukuni ga vakadua na ka me cakava, lai cakava, e sauvi, vakailavo. Koya oqo sa sega. Mani lavo dua tiko vua, oqo sa sega. Kila koya e liu ni mamau, oqo sa kila na cava? Na viakana. Ia na nona mai rawata o koya na yasa ni bula tale sega dua, tukuna o koya, au rawata na ka kece oqo ena vuku i cei? Karisito. Me a sega o Karisito? Sega, sega ni rawa. E sega sara ga. Koya na ka ko solia tiko vua na vakacegu, ni kila o koya o cei rau sa lavata tiko, e? Na vosa tu tiko na vaka na idola ki na noda rawa ni mai ciqoma ka yalovinaka ena veika eda mai cava? Mai sotava, sa da vakacegu tiko kina, e? Na vosa vaperitania e vakayagataka tiko the key for contentment, e? Na vakasama ya, ra veiwekani, e rawa ni vukei keda, e? Sega ni kena ibalebale ni da sa lotu me yali vei keda na rarawa, na mosi. E kena ibalebale wale ga ni da kila na vanua me da kauta kina na icolacola ni lomada. Qasenivuli. Kila, levu na gauna au dau rogoca tu na noda veitalanoa na tamata lotu vaKarisito. Vaka da dau mai toka ga vakadua na tikina e 13, e? Io, au sa rawata na ka kece ga ena vuku i Karisito, o koya sa vakaukauwataki au. Dua na gauna eratou a vakarogoya, e sega wale ga e Viti, e vuravura taucoko, na timi ni lewe 7 ni Wesele Serevi na tiki ni Vola Tabu. E? Ratou dau vola ena nodratou wristband, nodratou boot, e? Io. Levu na gone ra tubu cake mai ra sa kila tu na tiki ni Vola Tabu. Ia, au qai dau vakasamataka, e vinaka me da tekivu wilika mai na tikina e 10 qai lako mai. E? E dua na veibolei levu e tiko i kea. E tukuna tiko vaqo o Paula, e vakavulici koya na Kalou me rawa ni dravudravua, me rawa ni vutuniyau, me rawa ni viakana, me rawa ni mamau. E sega ni tukuna vaqo o koya, e vakararawataki au na Kalou. Sega ni tukuna vaqo o koya, e biligi au na Kalou meu sotava na dredre oqo. Sega, tukuna vaqo o koya, e vakavulici au. E? It's a learning experience, e? Io. So na gauna dau lala na kovate mai vale, keda vakila ni ya e dua na gaunisala ni veivakavulici. E? So na gauna meda viakana. So na gauna meda tauvimate. So na gauna me lala na baosi. Eda vakila tiko ni ya tiko e dua na gaunisala ni veivakavulici. E? Baleta kevaka e sega, io, me tekivu nikua, meda ciqoma. E veivakavulici tiko na Kalou. Baleta me rawa ni da tamata kaukauwa. Me rawa ni da sotava na veidraki ni bula kece ga. Me vaka na vakasama ni veivakavulici se veivakarautaki, e? E vakarautaki keda na Kalou ki na dua na ka ko tiko vei i matada. Na gauna iko sa na lai tiko vinaka tale kina, iko qai sotava e dua e viakana, lala na kovate. Sa rawa ni o kila iko na mosi e sotavi keda ni a lala na kovate. Na mosi ni a lala nomu cava? Taga. E noda taga. E? Au talanoa mada ga, e? Na macawa vica sa oti keirau tiko mai Ba vata kei qasenivuli o Sabu. O Sabu keirau qai cawiri mai. Mai caka tou lako mai na hope. Keirau tiko ya sa vunitaka tiko vei au. Ni sega tiko ni vodovodo, tiko sa qai veiqiri tiko i vale. Muri sa keirau lako mai, qai tiko veiqiri tiko vei ira dina i vale. Me vaqara dua na $50, sa donu tiko na lori. Vinaka vakalevu na lori, sista. E veivakaleleci mai kina na macawa vica sa oti. Ga ni Master Samu, nona lori koya tou vodoka mai na macawa. Sa kaci mai na isoqosoqo lotu. Sa solia mai dua na ilavo. Raica ga mo koya tu na koya. Emeni. Sa rawa nodaru vodovodo, e. Ia, sau ni rau waiwai. Waiwai ni lori. Ko me tou vodo mai kina. Oti ya, keirau sa lako mai na mataka lailai. Lako tale mai o tacina. Na tuakana. Kece ga mo sa dra motoka, rau vidoni ga. Kele o koya. Dulaka tale mai o koya 101. Qori, e? Na ilakolako ya. Kau tukuna ni da kila na gauna ni lala ni taga. Eda kila na dau takoso na Kalou. Kevaka e dua da qai sotava ena dua na gauna, e muria mai na vanua tou a muria mai. Sa rawa vei kedatou me tou vakila na veika e lako curuma, baleta ni tou sa cava? Tou sa lako curuma. Ya na vuna e vakadravudravutaki koya kina na ka o Karisito. Lako sobu mai. Bula me vaka e dua na tamata dau veiqaravi. Vakamalumalumutaki, e? Kila o koya na cava na viakana. Kila o koya na cava na mosi. Tukuna o koya vei rau na rua rau veimuri koya. Tukuna o koya, e, keirau muri yani, tukuna o koya, rogoca, e vaqara na fokise, e vakairoro na manumanuka. Ena Luve ni tamata e cava? Sega na vanua e rawa ni davo. Ke bale e davo koya na bogi, cei nona lokoloko? Kere lokoloko. Kere. Sa caka vuli tiko koya, vunau, vunau. Era viakana na tamata. Koya kaciva na soqo me vakarautaka na kedra. Qo sega, e kauta tale mai na kena na cava? Kauta tale mai na kena gone lailai. Kena ika kei na kena madrai. Ia na veitalanoa da cakava tiko nikua, ra veiwekani. Ena vakasama na iyaloyalo ni lewe ni matanitu ni cava? Kalou. Na lewe ni matanitu ni. Baleta koya na itaukei ni matanitu ya. Nona siro sobu mai qai vakadravudravutaki koya bau koya. Nina. E kedatou, ni via lako cake i kea, mo vakadravudravutaki iko tale ga ena vakasama ni bula vakacava vuravura. Me rawa ni o vota na ka e tiko vei iko, me ra lai kunea kina na vakacegu kei na kalougata o ira era bula wavoliti tiko. Qasenivuli, dua na leqa levu e tarai keda tu levu na tamata lotu vaKarisito, keda sa tu ga, eda sa vinakata tu ga meda tu ena noda comfort zone, e? Io. Me kua na leqa, me kua na lailai, me kua na sega, me kua na tauvimate. E? Io. Ni da rogo ivunau, eda sa vinakata tu ga meda rogoca na health and wealth gospel. E? Io. Na kosipeli ga ni nomu rogoca kina, iko na promote-taki na nomu cakacaka. E? Io. Ena dua na nomu motoka. Ena dua na nomu vale levu. Ena tadola na nomu visa ni lako i valagi. Ia ke tasogo mai na nomu application ni visa, e? Io. Ke ratou tukuna mai na kabani ni motoka, lailai nomu deposit, e? Wawa tale tu mada, cava iko na cakava, e? Kena ibalebale beka ni sa sega ni lomani iko na Kalou, e? Sa sega ni rogoci na nomu masu. E, ya sara na ka tou veivosakitaka tiko. Meda lele vei keda ni vakarau, meda muria na yavana, vakacava keitou na dau vunau. Right. Mo tu ena vakarau, rau lala nomu taga. Tu vakarau mo dau curuma na dredre. Io. Mo experience-taka na dredre. Ko kaya tiko o koya, e? Niu sa sega ni vosa, niu sa dravudravua, niu sa vakatavulici meu cava. Amen. Ka ra vakacegu qo, na vakasama me vakacegu tiko na nona vakararavi vei cei? Vei Karisito. Sega wale ga ni o koya, tikina 13. Tukuna kina o koya, ni sa vakarau mai cava tiko na noda vuli, au rawata na ka kece ga ena vuku i cei? Karisito. Ke bale na kaukauwa me ra vakamalumalumutaka kina o koya na ka e lako curuma, e lako mai vei Karisito. Io. Wase 4 tikina e 10, e cava e tukuna? Kau sa reki vakalevu ena Turaga niu sa qai tubu cake edaidai na nomudou dau nanumi au, e, na vakacegu, na nona kauwaitaka o koya, se na nona vakacegu o koya e rekitaka. Na cava lai beka rawa ni tou kaya, na nona kauwai na Kalou, e? God's care, na kauwai na Kalou. Vata kei na nona mai tinia toka na veitalanoa, na dei ni nona vakabauta o koya na Kalou, na tikina e 19. Ia na noqu Kalou ena solia me rawata kece ga na nomudou dravudravua, me vaka na nona iyau levu ena vuku i Karisito Jisu. Na dei ni yalo ena noda Ena nona vakarautaka na Kalou na veika eda gadreva ena ilakolako oqo. Roma 8:28, e? Ni sa veivuke na ka kece ga vei ira era sa lomana na Kalou, vei ira era sa kacivi me vaka na ka sa nakiti. Oti mai na itukutuku qori bera toso. Au nanuma wale ga na vakasama oya, ena nodra vakananuma ko Paula na vakasama ni kena basika na dau rerevaka na mate, rerevaka na mate, dua na mate, e dua na ka, e vaka e vakatatao tu, e vaka eda dau rere ni da lakova yani. Na nomu lewe ni matanitu ni Kalou e tiko ena kena vakanananu, ena noda raisivita ni da na qaqa mai na mate. Koya na ka rerevaki, koya na meca naba dua duadua, o koya eda dau rerevaka. Ka rairai vinaka kina o raica na imatai ni Korinica na kena wase 15. Ena tikina e 51, 52, 53. Na ka e vakaraitaka kina o Paula, o koya oqo ena vakamalumalumutaki, o koya na ka eda rerevaka duadua, o koya oqori ena lako curumi, baleta ni da sa lewe ni matanitu vakalomalagi, oqo na ka e uasivi kina na noda vakanananu me tiko na noda vakasama. E kaya vaqo o koya na itukutuku ya. Raica, au sa vakatakila vei kemudou e dua na ka vuni. Eda na sega ni moce kece, ia eda na vakamataliataki kece ga. Ena vakasauri sara, me vakasauri, me vaka vakasauriva ni matada. Ni sa uvu na davui, sa muri sara. Ena uvuci na davui, ena vakaturi cake tale ko ira na mate, me sega ni vuca tale. Ia ko i keda, eda na vakamataliataki tale ga. Sa na vakaisulu na yago vuca oqo me kakua tale ni vuca rawa. Ka sa na vakaisulu na yago mate oqo me kakua tale ni mate rawa. Ia ni sa vakaisulu oti na yago oqo, vuca oqo me kakua tale ni vuca rawa, ka sa vakaisulu oti na yago mate oqo me kakua tale ni mate rawa, sa na qai vakayacori kina na vosa sa volai, sa guce ko mate, a sa butuki sara. Emeni. Emeni. Qo gona na lewe ni matanitu vakalomalagi. Qo gona na ioloolo koya e ologi koto ena vakanananu ni ko mai lewena na matanitu qo. Kena ibalebale, o sa na qaqa ena bula qo, o sa na qaqa ena bula qo, baleta ni ko sa ciqomi koya na Karisito, o koya o sa mai rawa kina ni ko role model, se o ivakarau vei ira na tamata, ni sa bula o Karisito ena lomamu. Kena ikarua, o sa na lako curuma, veitalia mada ga na dredre o lako curuma ena bula oqo, o iko sa qaqa, o sa na lai qaqa tale ga o koya na nomu meca naba dua na mate, baleta ni sa na lai vakamataliataki. Sa soli vei iko o Jisu na bula tawamudu. Ia na bula tawamudu ya, sa na lai nomu kina ena vanua ko sa citizen tu kina. A sega tale na mate. Au nanuma e dua na sere dau kaya tiko kina vaqo. Au kila, au sa vakaraitaka oti na noqu bula niu sa yabaki 70, e? Ia, o koya sa mai raici tiko kina na vakanananu dau kaya tiko na dua na sere ya, "We will never grow old." Ena vuravura ya. Emeni. Ena vanua sa vinakata mo citizen kina. Vinaka vakalevu ra veiwekani, vinaka vakalevu. Liuliu ni vuli. Kerekere, dua ga na otioti ni vakasama. Na tikina tiko ga e, na wase ni Vola Tabu tiko ga e wilika tiko mo tau. Au via wilika wale ga na tikina e 32. E? Dua na taro e taroga o Paula qai dua toka na iyatuvosa qai tinia kina o koya. Kevaka sa sega na tu cake, kevaka sa sega ni tu cake tale ko ira na mate, ka vaqo o koya, meda kana ga ka gunu, ni da na mate ni mataka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Koya sara ga ya, Luke 23:42, a kerea na cauravou koya tiko na kauveilatai. Ni oti na veitalanoa qai kaya o koya, Turaga, nanumi au ni kemuni lako tale mai ena nomuni mate. Koya sa kila o koya, au na mate ga i ke nikua. Au na sega tale ni qai tomana na ilakolako. Kena ikarua, vinakata o koya me bula na siga ya me lai tomana tale na bula vakaveitalia. Na qai tukuna o koya, nanumi au ni kemuni lako mai ena nomuni mate. Vakayagataka o koya na vosa kurios. Turaga. Vakadewataki na vosa vakaperitania na Lord. Kevaka e biu vakavinaka na kena ivakadewa, ena tukuna o koya supreme in authority. Rawa ni vakadewataka na Lord, God, Master. Sese. Kaya vei koya o Jisu, au sa kaya vakaidina vei iko edaidai. Na siga ga ya, sa vakadeitaki kina ni rau na tiko vata. Sa nomu, e neitou, noda na bolebole nikua. O Jisu sa mai rawata na qaqa ena vukuda. Me yacova na macawa ka tu mai, nomuni na vakacegu kei na kalougata ni noda Turaga. Neimami Kalou, vinaka vakalevu na veitalanoa oqo. Vukei keimami. E keimami vakararavi tiko vei kemuni se cava na draki ni bula keimami lako curuma. Vinaka vakalevu nodra bula na sema tiko mai. Ni qai vakarautaka neimami bula, keimami na sota tale ke ena macawa ka tu mai. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu, na neimami isoro Ka ni mami vakabula. Amen.